RAM 4 GB Windows 11 Intel i3 Gen 11. Tapi buka Google Play game beta nggak bisa. Apa harus upgrade RAM? Ya, RAM-nya itu kekecilan. Bahkan untuk buka 2 tab aja di Google Chrome itu udah makan hampir 1 GB gitu. Belum lagi yang lain-lain. Minimal 8 GB lah, kalau bisa sih 16. Tapi kalau bisa lagi digantilah ke i5 yang gen di atas lagi. Kalau bisa gen terakhir.